Hello everyone, welcome to my channel Learn with Ace. ଏବେ ଆମେ continue କରୁଛେ philosophical foundations of education जोटा कि आपणकर B.Ed first semester रे अछि हमर ଏବେ series चलছে unit 1 chapter 1 ର तो एई वीडियोटा होचे nature of education उपरे so let's begin. नेचर ऑफ एजुकेशन कहले आमे कोन बुझो एजुकेशन गोटे प्रकृति तो तार डेफिनेशन किछि होछ कि देयर आर सेवरल वेज ऑफ एक्सप्लेनिंग द नेचर ऑफ एजुकेशन. Education deals with knowledge which leads to quality of understanding. It is useful for critical analysis and judgments. Education of a man does not begin at school. It begins at birth and it ends not when he graduates from the university but on his death. Hence, education is a lifelong process. Education is the most modification of behavior of an individual. Education helps in development of higher and broader state of mind and it develops social efficiency among children. से कହୁଛି कि ଯଦି ଆମେ ଏଜୁକେସନ ପ୍ରକୃତିକୁ ବୁଝିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବା ତ ସେଥିରେ ବହୁତ କିଛି ମିନିଂ ବାହାରିବ ବଟ୍ ସ୍ପେସିଫିକାଲି ଏଇଟା ହଉଛି କି ଆମ ନଲେଜର କ୍ୱାଲିଟି କ'ଣ ଅଛି ଆମେ କୋଉ ଟାଇପର ବୁଝୁଛେ ବୁଝାମଣାର କ୍ୱାଲିଟି ଉପରେ ଏଇଟା डिपेंड କରୁଛି ଏଇଟା ବହୁତ ୟୁଜଫୁଲ ଥାଏ କି ଯୋଉଟା କି ଆନାଲିସିସ୍ ମାନେ କିଛି ଗୋଟେ ଜଜମେଣ୍ଟ ରାଇଟ୍ ୱେରେ ଜଜମେଣ୍ଟ ଦବାଟା ଆଉ ଏଜୁକେସନ କେବେ ବାସ୍ ସ୍କୁଲରୁ ଆମେ କହିବା 5-6 ବର୍ଷର ଗୋଟେ ପିଲା ସ୍କୁଲକୁ ଯାଉଛି ତ ସେଟା କେବେ ସ୍କୁଲ ବେଳୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇନଥାଏ ସେଟା ଜଣଙ୍କର ବାର୍ଥରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଥାଏ ଜନ୍ମ ହେଇକି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଥାଏ ଆଉ କେତେବେଳେ ଏଣ୍ଡ ହୁଏ ନା ତାର ମୃତ୍ୟୁ ଟାଇମରେ ହିଁ ଏଣ୍ଡ ହୁଏ ତ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଲାଇଫ ଲଙ୍ଗ ପ୍ରୋସେସ ଆଉ ଏଇଟା ଗୋଟେ ବିହେଭିୟର ଆପଣଙ୍କର ସୁଧାରିବାର ଗୋଟେ मेन इक्विपमेंट होची एजुकेशन ଆଉ ଏଜୁକେସନ ଗୋଟେ ସୋସାଇଟିରେ ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟେ ଭଲ ଦକ୍ଷ ଲୋକ ହେଇକି ବାହାରିବାର ଗୋଟେ କାପାସିଟି ରଖେ ତ ଏଇଟା ବେସିକାଲି ନେଚର ଅଫ ଏଜୁକେସନ କୁ ସ୍ପେସିଫାଇ କରୁଛି ଏଠି କିଛି କ୍ୟାରେକ୍ଟରିଷ୍ଟିକ୍ସ ମେନସନ୍ଡ ଅଛି ଯୋଉଟା କି ନେଚର ଅଫ ଏଜୁକେସନ ର କିଛି କ୍ୟାରେକ୍ଟରିଷ୍ଟିକ୍ସ तो फर्स्ट आमे देखिबा एजुकेशन इज पर्पसिव एक्चुअली एटा गोटे स्कीमेटिक डायग्राम जदि आपण किछि सेमेस्टर अटेंड करछन सेटा आंध्र बीएड हो किंबा आपणकर गवर्नमेंट बीएड सेमेस्टर रे तो एमिति वेन डायग्राम हो कि स्कीमेटिक डायग्राम जमा भूलिबेनी प्रेजेंट करबो कि एटा आपणकर किछि इंप्रेशन मार्किंग रे हेल्प करे तो कंटिन्यू करबा एजुकेशन इज पर्पसिव तो ता मीनिंग होछि कि एजुकेशन किछि गोटे पर्पस अछि कि आमे को दिगरे कोन आमे स्टडी करछे कोन पई पढुछे एटा सेटा किछि थाए तार पर्पस कि आगु जाइके एटा करिबार अछि किछि लक्ष्य थाए एजुकेशन इज डेलिबरेट त माने एटा किछि गोटे लॉन्ग एंड केयरफुल गोटे कंसीडरेशन दिया हुए जोटा कि कॉन्शियसली और इंटेंशनली निया हुए जो जिनसटा देन एजुकेशन इज प्लान्ड एक्टिविटी एजुकेशन टा पूरा प्लान करथाय जेमति कि किछि हमको शॉर्ट टर्म पढ़ा हबर अछि किछि लॉन्ग टर्म पढ़ा हबर अछि तो एटा प्रॉपर प्लानिंग रे ही तैयारी करा हेतै जिनसको देन एजुकेशन इज ए लाइफ लॉन्ग एंड कंटिन्यूअस जोटा कि हमें पूर्व भी डिस्कस करथिले कि एटा जन्मरू आरंभ करके मृत्यु पर्यंत चलता है तो एटा एजुकेशन ता लाइफ लॉन्ग है देन एजुकेशन इज बैलेंस डेवलपमेंट एजुकेशन गोटे बैलेंस डेवलपमेंट ता माने होची कि एटा गोटे होल पर्सन को गोटे पूरा नर्चर करे जोटा कि इंटेलेक्चुअली हो इमोशनली हो सोशली हो फिजिकली हो ताको जोटा कि एकेडमिक बाहर भी तार क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स बढ़िया भी हेल्प करे जोटा कि ओवरऑल होलिस्टिक इंडिविजुअल ग्रोथ आमे कहि परिबा ताको देन आछे हमर एजुकेशन इज ट्राइपोलर तो एजुकेशन इज ट्राइपोलर एटा की देथिले हमर एटा हमर जॉन ड्यूवी देथिले तो सेटा के काहा काहा इंक्लूड करछि कि टीचर चाइल्ड जे के लर्नर एंड द सोशल एनवायरनमेंट का हमर एजुकेशन इज ट्राइपोलर थ्योरी की कहथिले ना जॉन डेवी तो एटा इंक्लूड करूछि कि जो सोशल एनवायरनमेंट स्टूडेंट एंड टीचर तो टीचर के जोटा कि एटा ए साइकिल चले तो टीचर होचनी द फैसिलिटेटर हु गाइड्स लर्निंग प्लान्स एक्सपीरियंस एंड हेल्प्स मोल्ड द चाइल्ड्स पर्सनालिटी तो ये बेसिकली चाइल्ड रो गोटे पर्सनालिटी डेवलपमेंट हिसाब रे बहुत मुख्य भूमिका निर्वाह करथांती तो ये हूँ लर्नर जोटा कि चाइल्ड और सोशल एनवायरनमेंट से कि हमको बहुत कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइड करे जोटा कि एम कौन कंटेंट कौन पर्पस ऑफ एजुकेशन तो सेटा हमको से प्रोवाइड करे तो एटा इंपोर्टेंट कौन भाई जोटा कि हमर होलिस्टिक ग्रोथ कि जोटा कि ओवरऑल ग्रोथ रे हेल्प करे देन सोशल रिलेवेंस एंड डायनामिक इंटरेक्शन ए सब रे एटा हेल्प करे
तो ई स्लाइड रे एगुड़ा सब मेंशन अछि कि तार डेफिनेशंस कौन केमती. So let's move to next slide. Our nature of education include कोचे narrow and wider meaning of education. तो narrow meaning of education हमको कौन कहले बुझे. तो according to this view, education means only specific influences and experiences which are deliberately planned to modify the behavior of the child. जोटा कि deliberately planned आमे कहले कि एटा किछि प्री प्लानिंग जोटा कि consciously and intentionally plan करा हेछि कि आमे केमते कोन पढेबा कोन करबा बोली. The schooling is education in narrow sense. Narrow meaning of education usually implies imparting information or giving instructions, or schooling or training or making people literate, or teaching or preparing for trade or vocation. Education is confined to classroom educational experiences only. Ends with acquiring certificates. तो narrow education basically होची आमे जोटा school university और किछि training रे आमे पढुचे जोटा कि आमे certificate किछि grab करूचे तो सेटा undergoes narrow education रे. तो ଏଠି କିଛି points regarding narrow education ର କିଛି mentioned ଅଛି जोटा कि आमे देखिदबा कि narrow type of education is imparted in planned institutes like schools जोटा कि एमती university colleges ए सब included हुए. It is limited to the teaching of ready-made material जोटा कि हमर बही खाता କିଛି notes एटा provide करा ହେଇଛି ଆମେ ता basis रे पढेइबा. Education is regarded as synonymous with instruction. It is deliberate, conscious, and systematic influence exerted by the mature person, that means teacher, on the immature person, that means the child. Teacher or student पाखु जो source टा जाए तो एटा narrow meaning under रे आସୁଛି. This type of education is intentional rather than incidental. Knowledge is considered as the accumulated experience of the human race. It is more or less fixed. तो आपण माने बुझिथिबे यार मीनिंग एटी सब सिंपल वर्ड्स रे अछि. तो एटा कि जोटा कि डेलिबरेटली जोटा प्री प्लानिंग हेकि आछि. तो नेक्स्ट पॉइंट रे आछि वाइडर मीनिंग ऑफ एजुकेशन. So, according to this view, education is a lifelong and continuous process where modification of behavior will be seen progressively. तो आमे जेतळे एजुकेटेड होउचंते जणे क्लास 2 रु जणे 3 को जाउची तो से तार किछि बिहेवियर चेंज होउची जणे 3 रु तार क्लास 7 8 धीरे धीरे जाउची तो as compared to क्लास 3 and 8 तार किछि बिहेवियर रे आपण देखि जेबे कि किछि प्रोग्रेस करूची तार थॉटफुली किछि प्रोग्रेस होउची. And it is universally accepted that an individual begins education or learning when he or she starts breathes and continues till cremation. It goes on from womb to tomb or cradle to grave. ତା ମାନେ ହଉଛି କି ଯେମିତି କି ଆମର ଜନ୍ମରୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ମୃତ୍ୟୁ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ education ଟା ଚାଲିଥାଏ. Whatever broadens our horizon, deepens our insight, refines our emotions, and stimulates our thought and feelings, educates us. It includes all influences, direct and indirect, formal and informal, deliberate or incidental, planned or unplanned. We learn whether we are conscious of this fact or not. Education includes all influences, cultural, domestic, economic, geographical, political, religious, social and spiritual. ତ ଏତିକିର ମାନେ ସେ କହୁଛନ୍ତି କି ଆମେ ଯୋଉଟା କି ଏଜୁକେସନ ହଉଛି ସେଟା କିଛି ପର୍ଟିକୁଲାର ଗୋଟେ ସୋର୍ସେସ ରୁ ଆସୁନି ସେଟା ଆପଣଙ୍କର କନସିୟସଲି ଅନକନସିୟସଲି କୋଉଟା ଆପଣ କିଛି ଦେଖିଥିଲେ ଶିଖିଲେ କିଛି ମାନେ କିଛି ଜାଣିଥିବେ ମାନେ ନ ଜାଣିଥିବେ ସବୁଥିରେ ଆମେ କିଛି ନା କିଛି ଦେଖୁଛେ ଗ୍ରାଫ କରୁଛେ ଯୋଉଟା କି ଆପଣଙ୍କ ଏଜୁକେଟେଡ ହେଲା ପରେ କିଛି ଆପଣଙ୍କ ମାଇଣ୍ଡ ବଡି ଯୋଉଟା କି ରିଫାଇନ ହେଇକି ଆସୁଛି. ତ ଆଉ ଏଜୁକେସନ ସବୁକୁ ଇନକ୍ଲୁଡ କରେ ଏମିତି କିଛି ନାହିଁ କି ସବଜେକ୍ଟ ସ୍ପେସିଫିକ ଯୋଉଟା କି ଇକୋନୋମିକ ଅର୍ଥନୈତିକ ହଉ ଭୂଗୋଳ ହଉ ଇତିହାସ ପଲିଟିକ୍ସ ରାଜନୀତି ବିଜ୍ଞାନ ସବୁ ରିଲିଜିୟସ ଆଉ ସ୍ପିରିଚୁଆଲ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକତା ସବୁକୁ ଏଜୁକେସନ ର ଅନ୍ତର୍ଗତ ସବୁ କିଛି ଏଜୁକେସନ ର ଅନ୍ତର୍ଗତ ହିଁ ଆସୁଛି. ଏଠି ଆସୁଛି ସେମିତି କିଛି କି କିଛିଟା ପଏଣ୍ଟ ଯୋଉଟା କି ୱାଇଡର ମିନିଂ ଅଫ ଏଜୁକେସନ ରେ ଆସୁଛି. ତ ସେ କଣ କହୁଛି the process of education is a lifelong process from infancy to death or from womb to tomb. It includes experiences gained through the various formal and informal agencies of education. Child can learn from home, school, temple, cinema, club, rest, travel, friends, physical and social environments. Every experience is said to be educative. We receive education many a time when we are not conscious of it.
ତ ତାର ଏଇଟା ସେ ସମରି ପଏଣ୍ଟ ହିଁ ଥିଲା କି ଗୋଟେ ପିଲା ସବୁ ଆଡୁ ସେ ଶିଖେ, ଘର ହଉ ବାହାର ହଉ ଟେମ୍ପଲ, ସେ ସିନେମାରୁ କିଛି ଦେଖୁଛେ, ଆମେ କିଛି ଭିଡିଓସ୍ ଦେଖୁଛେ, ତ ତା ଦେହରୁ ଆମେ କିଛି ଶିଖୁଛେ କି କିଏ କୋଉ ପର୍ପସରେ କଥାବାର୍ତ୍ତା କରୁଛି କଣ କହୁଛି। ଟ୍ରାଭେଲିଂ ଆମେ କି କିଛି ଟ୍ରାଭେଲ କଲେ କିଛି ଫ୍ରେଣ୍ଡସଙ୍କଠୁ ସୋସିଆଲ ସର୍କଲରୁ କି କିଛି ଶିଖୁଛନ୍ତି। ତ ଏଇଟା ହିଁ କୁହାହଉଛି କି ଆମେ ଯେତେବେଳେ କିଛି କନସିୟସ୍ ବି ନଥାଉ କି ଆମେ ଜାଣି ଶୁଣି ଯେତେବେଳେ ବି କିଛି ଜ୍ଞାନ ଆହରଣ ନ କରୁ, କିଛି ଅନକନସିୟସଲି ବି ଆମେ ଜାଣିଦବୁ କି ହଁ ଏଇଟା ଏମିତି ହେଇଥିଲା, ତ ଏଇଟା କରିବା ଉଚିତ, ଏଇଟା ନ କରିବା ଉଚିତ। ତ ୱିଲିୟମ ହେନରୀ କିଲପାଟ୍ରିକ୍ କଣ କହିଥିଲେ, ସେ କିଏ? ସେ ହଉଛନ୍ତି ଜଣେ ଆମେରିକାନ ଏଜୁକେଟର ଯିଏକି ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ମେଥଡ ଦେଇଥିଲେ, ଆଉ କହିଥିଲେ କି ଟିଚର ରୋଲ କଣ ତାର ଅଥେଣ୍ଟିସିଟି କଣ। ତ ତାଙ୍କ ମତରେ କି ଫ୍ରମ ଦ ବ୍ରଡ ପଏଣ୍ଟ ଅଫ ଭ୍ୟୁ ଅଲ୍ ଲାଇଫ thoughtfully lived is education। ତା ମାନେ ସେ କହୁଛନ୍ତି କି ଫ୍ରମ ଦ ଯୋଉଟା କି ଆମେ ପଏଣ୍ଟ ଅଫ ଭ୍ୟୁ ରୁ ନବା, କିଛି ଆମେ ଭାବି ଚିନ୍ତିକି ଯୋଉଟା କି ଆମେ ବଞ୍ଚୁଛେ କି କେମିତି ଆମେ ବଞ୍ଚୁଛେ ସେଟାକୁ ଆମେ ଏଜୁକେସନ କହିବା କି ଆମେ କୋଉ ରେଟରେ କେତିକି ଆମେ ପରିମାଣରେ ଆମେ ଏଜୁକେଟେଡ ହେଇଛେ। ତ ଏଇ ଭିଡିଓରେ ଆମେ କଭର କଲେ ନେଚର ଅଫ ଏଜୁକେସନ, and next ଭିଡିଓରେ ଆମେ ଦେଖିବା ଏଜୁକେସନ ଆଜ ଏ ପ୍ରୋସେସ and scope of education। Thank you।